Pasa jalan dek baturuik, apa kaji dek baulang nak, yai, yai. Bahaso Minang, ulang-ulanglah, takarara, tatakarara. Urang Arab, pekerjaan yang berulang-ulang itu akan menetap. Kok kayo urang, kok pangkat urang tu berang ka urang. Caliak-caliaklah dek Uda. Sudah. Rumah urang di sabalah. Alah baoto, lah baonda, nan awak baako baa. Lah korupsi tu mah. Oh, suzan. Dalam atimu itu ada penyakit. Munafik kamu ketika kamu membaca ihdinas siratal mustaqim, tapi kamu ndak tegur sapa dengan tetanggamu. Gara-gara badakek manggaleh baduo-duo, abih galeh kawan capek. Bibianyo sambok. Angok sasak. Jan berang ka urang nan manggaleh badakek-dakek, rasaki tu ndak tatukar tu doh. Cuman masakan awak mungkin berbeda. Dibali lontongnyo sapiriang, dikicok di awak. Iyo lamak lontong ni ko. Suruah anak batanyo, "Nak, nak, tu cano kau ni tu bara karambia dibuekannyo?" Nan koto ni tadi, yo, "Baa ko lamak nak gulai lontong ni ko?" "Iyo, karambianyo limo awak buekan nak." "Oh, patuiklah di amak awak sabalah." Amak taraso. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kami datang ke sini bukan untuk mengajari ibu-ibu majelis taklim. Karena kita majelis taklim tu kan gudangnya ilmu. Tapi pasa jalan dek baturuik, apa kaji dek baulang nak, yai, yai. Bahaso Minang, ulang-ulanglah, takarara, tatakarara. Urang Arab, pekerjaan yang berulang-ulang itu akan menetap. Apa itu? Janji kamu dengan Allah. Janji kamu dengan manusia banyak. Maka, sekiranya manusia itu mengatakan dia tidak suka Islam, ndak masalah. Dia tidak agama Islam, ndak masalah. Kenapa ndak masalah? Karena di waktu roh itu ditiupkan, seluruh manusia yang lahir dalam kandungan ibunya itu sudah Islam. Seluruhnya. Ustaz pandai ngomong saja, mana dasarnya? Wa iza, ya. Ya. Apabila roh manusia itu telah Kami tiupkan, mereka telah Islam. Kullu mauludi yuladu alal fitrah. Semua manusia itu lahir suci dan bersih, termasuk anak orang kafir itu. Nan kafir bapaknya. Waktu lahir itu, anak itu belum baligh, dia tetap Islam. Kapan dia menjadi kafir? Apabila dia telah berakal. Bedakah akal dengan pikiran? Iya. Apa bedanya? Banyak orang yang berpikir tapi tak berakal. Kal an'am pangkatnya baru. Seperti hewan yang berkaki empat. Kal an'am. Cobalah kita di waktu kecil, ibu-ibu. Kita di masjid, ngumpul-ngumpul. Waktu tu kita baru berumur 4 tahun. Hari ujan lebat, kita mandi. Kita buka baju, kita mandi-mandi. Malu ndak? Ndak malu, karena kita kecil. Berarti kita belum baligh, belum berakal. Ya. Lalu, apa tujuan kita? Coba kalau kita sudah berumur 20 tahun, ujan lebat ari, kita lok irawak, buka baju mandi-mandi. Ha, berarti lah berakal. Ya. Ha. Akal inilah yang menuntun pikiran. Tinggalkan sebentar pekerjaan kamu. Undangan sudah sampai. Wajib undangan itu dihadiri, kecuali mati dan sakit. Oh, kami sibuk. Sebulan sekali, seminggu sekali, ndak ada urusan. Kenapa undangan itu diambil? Nah, maka dalam seni, sungguh kau tak pandai menimbang rasa. Dalam hadis, ayatul munafiqun salasun idza haddasa kadzaba. Dalam Al-Quran, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billah." Kami telah beriman kepada Allah. Bedakah iman dengan takwa? Beda. Beda tu, Bu. Kenapa Allah mengatakan, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih"? Hai sekalian orang-orang yang beriman, bertakwalah. Ha, kan? Apa arti iman? Iman itu baru percaya. Percaya, asyhadu an la ilaha illallah. Imam Syafi'i naik tangannya ke atas, telunjuknya. Imam Malik mutar, asyhadu an la ilaha illallah. Imam Hambali, asyhadu an la ilaha illallah. Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi, nan berang lu kawan nan mangurayok tunjuaknyo. Ah, tagaduah kami, Ustaz. Mangko tagaduah. Mangurayok tunjuaknyo. Iyo, awak nan salah, manga madok ka tunjuak urang. Tunjuak awak sajo caliak. Urang manunjuak, yo tunjuak inyo. Awak manunjuak, tunjuak awak, caliak sajo tunjuak awak. Kok awak manunjuak, madok tunjuak urang? Urang salah. Kok kayo urang, kok pangkat urang, tu berang ka urang. Caliak-caliaklah dek Uda. Sudah. Rumah urang di sabalah. Alah baoto, lah baonda. Nan awak baako, baa. Lah korupsi tu mah. Oh, suzan. Biasolah urang tu. Nan jaleh awak berjuang, kena ada kehidupan. Kalau lah mati, awak ndak berjuang lai. Lah matilah, ndak berjuang tu dah. Ya. Ibu harus berusaha. Kalau bisa mangaleh, mangaleh di rumah awak. Karano jalan-jalan utama mangaleh. Samo-samo mangaleh, rasaki tu ndak ka tatuka doh. Urang Lubuak Buayo mambali lado ka Simantabiang. Apa Lubuak Buayo tu ndak ado lado? Urang Simantabiang bali lauak ka Lubuak Buayo. Simantabiang ado? Ado. Rasaki urang Lubuak Buayo, rasaki urang Tabiang, an kadirian. Sakitnya hati ini, oho. Nah, ndak buliah sakik ati doh. Iko di bulan Sya'ban ko. 15 Sya'ban, nisfu Sya'ban, ya. Puaso ibu satu hari, maka Rasul berikan syafaatnya di kemudian hari. Di yaumil mahsyar nanti, ndak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah dan syafaat Rasul berlaku di saat itu. Tapi ingat janji dengan Allah. Lah mangucapkan dua kalimah syahadat, bialah kok ka mangurayuk-rayuk tunjuaknyo. Lipek tangan awak buliah beda-beda. Ambo tahun 2014 ka Makkah, urang Mesir, Allahu Akbar. Lapeh tangan. Ya, Imam Malik, Imam Hanafi, Allahu Akbar. Barek sabalah kida. Imam Syafi'i, Allahu Akbar. Di tangah. Imam Hambali, Allahu Akbar. Yang ndak ado imamnyo, Allahu Akbar. Kalau ndak detail, ndak selesai tu. Oh, jan. Allah memberikan kelebihan kepada kita, yok dibagi. Kita juga punya kekurangan. Dikumpulkan kita di sini. Ada yang berpendapat, untuk apa itu habis-habis waktu? Iduangnyo naiak, dibiang urayok, sorong ndak tadanga. Nanti kalau ka mati, tangango urang. Baru tahu. Allah berang bana kepada orang yang lain di mulut, lain di hati. Waladhdallin. Kareh lu aminnyo. Amin. Perkenankanlah, ya Allah. Ayo diminta doa kami dalam Fatihah. Kepada Allah kami menyembah, kepada Allah kami minta pertolongan. Tapi diuluakan tangan dek kawan, salasai salam, lun tarimo lai. Kan kana itu. Fi qulubihim maradun. Dalam hatimu itu ada penyakit. Munafik kamu ketika kamu membaca ihdinas siratal mustaqim, tapi kamu ndak tegur sapa dengan tetanggamu. Gara-gara badakek manggaleh baduo-duo, abih galeh kawan capek. Bibianyo sambok. Angok sasak. Jan berang ka urang nan manggaleh badakek-dakek, rasaki tu ndak tatukar tu doh. Cuman masakan awak mungkin berbeda. Dibali lontongnyo sapiriang, dikicok di awak. Iyo lamak lontong ni ko. Suruah anak batanyo, "Nak, nak, tu cano kau ni tu, bara karambia dibuekannyo?" Nan koto ni tadi, yo, "Baa mangko lamak, nak?" Gulai lontong onde ko, iyo karambiannyo limo awak buek anak. Oh, patuiklah di amak awak sabalah memang. Amak ka taraso. Yo. Sabanyak tu rumah makan, baa mangko rumah makan ko dicari dek urang? Hah? Karano masakannyo masakan kampuang, bumbunyo ndak bumbu dibuek, tapi inyo mambuek. Mangiliang bumbu, "Aku tetap seperti yang dulu. Menunggumu sampai akhir hidupku." Mari tunggu, doa tu, Mak. "Kesetiaanku tak luntur, hati ingin berkorban demi keutuhan kita semua." Ma nan lamak, Bu, jujur, ma nan lamak bumbu dibali di pasa daripado bumbu digiliang? Nah, marandanglah Ibu, ma nan lamak marandang jo gas daripado marandang jo kayu? Condong salero? Condong mato? Ha. Baa mangko tasuruak-suruak kadai tu dicari dek urang. Ha, jan iri, lah kanai guna-guna ko mah. Yo. Ha, katiko salat, sudah salat diuluakan tangan dek kawan. Hati-hati. Kajadian awak ko samo nyo. "Semua amal ibadah hamba-Ku akan dinaikkan kepada Aku," kata Allah. "Semuanya Aku umumkan, Aku terima amal ibadahnya. Yang tidak Aku terima dua saja." Nah, kau lah. Iri jo lah. Dangkih jo lah. Pupui. Ha, tu. Orang-orang yang ndak mau bertegur sapa selama 3 hari dengan tetangganya, maka ibadahnya ndak Kuterima. Bah, berang ka ambo. Kok ka berang? Kok ka diam? Hah? Kok kareh na ka diusat, bisuak yang tibo siko lai. Ndak tibo, ndak malah. Tapi ambo kan disuruah datang ka siko. Ambo datang ka siko. Yo. Beko di ibu, jam 3 saparampek, ambo lah pai lo ko mah. Lah tibo lo di Mato Aia. Beko malam lah tibo lo di Pamancuangan. Taruih lah ndak baa doh. Yo. Walaupun dari pagi alun makan ko, Bu. Alun makan. Ado no kotak dari babasonyo awak tadi tu. Yo. Tapi bialah. Yang penting seru ajak, ditarimo, alhamdulillah. Ndak ditarimo, ndak masalah. Kok ka berang? Kok ka diam? Nan pantiang wal takum minkum. Dakwah bajalan taruih. Ambo nak ditanyo nanti, pangurus nak ditanyo doh. Kaifa iza ji'na, kami ditagakkan nanti, engkau buat masjid bagus, engkau bentangkan tikar, apa yang kau sampaikan? Tu, pangurus. Baliau ko masuak surga nanti. Amin lah, cek. Ya. Sering ambo ka siko, tetap baliau hadir, coba. Ya. Pangurus, pambina, kadang-kadang di balakang ado awak nan mancemeeh. Nah, awak siko tampek lain. Kalau lah inyo lah naiak tu, inyo lah lamo lah tu mah, lamo lah mah, lamo lah. Tapi bialah. Kok ka lamo, lamo lah. Ha. Jadi, ndak buliah iri. Ndak buliah ndak bertegur sapa selama 3 hari, karena kejadian kita sama. Dimuliakan Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala." Siapa yang dimasukkan Allah ke dalam neraka asfala safilin, di bawah karak neraka? Bila janji, mungkir. Bila dipercaya, khianat. Siapa lagi? La tabagadu, wa la tahasadu, wa la taqata'u, wa la tadabaru. Suka bermusuh-musuhan. Jadi, suka berdengki-dengkian, suka bermarah-marahan, suka memutuskan tali silaturahim. Jadi, jo suami awak ndak ado gadiang nan ndak ratak, ndak ado manusia yang ndak salah. Buliah awak nak manyaponyo 3 harinyo. Sakik na ati awak, Ustaz. Ka suami sakik ati, iyo bana, Ustaz, sakik ati awak ka suami awak. Ka Ustaz bacarito tu. Baa mangko sakik ati awak? Pitihnyo banyak tu, Ustaz. Tapi bakinyo satangah mati. Nah, cubo kalau ka dunsanaknyo tu. Tacoroh tu. Nah, kalau ka awak, payah bana. Baa bakinyo? Iyo doh, Ustaz, nyo agiah awak pitih 25 ribu nyo doh, Ustaz. Nyo suruah awak pailah ka Pasa Tabiang lah. Nah, jan lupo malikan capa ndak. Nah, digulai jo lado mudo lamak mah. Yo, banyak karambianyo santannyo. Pitih 25 ribu nyo. Nah, sudah tu bali dagiang satangah kilo yo. Ni talok bali dagiang satangah kilo, pitih 25 ribu. Ha, jan lupo ndak buek dendeng batokok, campua jo jariang ciek-ciek. Oh, sudah, Wak. Berang ibu. Kalau berang ibu dendam, ibu nan masuak sarugo. Baa caronyo? Yo, ibu nan salah. Pitih suami tu kan pitih ibu tu. Lah. Jadi cilok. Caliak-caliaknyo sadang mandi. Kan celananyo digantuang di lua tu. Sadangnyo mandi, pareso dompet tu, ambiak pitih 300. Pai ka pasa. Tunggu anta lu. Bu, kalau ibu ndak salat, ndak disuruah oleh suami, ndak salat ibu. Nan badoso ndak ibu doh, Bu. Kami batanggung jawab. Untuak tu bana tanggung jawab kami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin rumah tangga itu laki-laki. Ya. Kalau disuruah dek suami bekerja di luar dengan ilmu ibu yang ada, itu nan ibu agiahkan ka anak-anak, nan ibu agiahkan ka suami, semuanya itu nilainyo ibadah. Bara dimakan dek suami nasi nan awak agiahan itu, bara lamo mangunyahnyo, semuanya itu ibadah untuak ibu. Kalau kami kewajiban, ha, kini nyo pitih banyak, nyo bakil, baa caro lah. Ambiak pitih itu. Baa caronyo? Caro tadi. Pai ka Pasa Tabiang. Cari capa nan baru. Bali dendeng, bali dagiang satangah kilo. Ya. Ku menghayal bila saat nanti, bilang lah tu, hidup bersamamu. Hanya engkau teman dalam duka, pelipur derita. Kan iyo, suami istri tu sahati. Ya. Hidangkan makanan, minuman, lah nyo makan, tabik paluahnyo. Anu katonyo ka awak, yo lamak bana makan udah. Capanyo baru lo lai. Sambanyo banyak lo. Dima dapek pitih pambali diak? Pitih udah ambo ambiak 300 tadi. Berang udah ka ambo. Kalau berang udah ka ambo, ambo telepon anak. Dahulu ketika orang tuaku hidup, kurang duit, udah aku lari ke tempat orang tuaku, aku minta. Sekarang kedua-dua orang tuaku telah tiada. Kepada siapa aku lagi yang akan meminta? Sedangkan udah berkehendak yang ini, uang ini. Di mana harus aku dapat? Akhirnya, dengan perkataan itu, hidayah turun ka suami. Iyo, awak nan salah. Andaikan aku berbuat sesuatu yang melanggar aturan agama, yang kena siapa? Bukan aku, tapi suamiku. Itulah indahnya Islam, mengantarkan kepada kita yang ndak boleh pisah ranjang berbulan-bulan. Ndak bertegur sapa, kok masak, masak sorang-sorang. Doh tu. Ya. Maka Islam mengajarkan, jadikanlah wasilil arhami itu, menghubungkan tali silaturahim itu sesama kamu, pasti Allah akan menghubungkan silaturahimnya dengan kamu. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hamba-Ku itu bertanya tentang hal Aku, katakan, "Aku dekat." Berdoalah, Aku akan kabulkan. Doa yang sangat makbul, doa ketika salat. Buliah lah mandoa waktu salat, buliah. Ha, tu. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami, ya Allah, jalan yang benar. Itu kalau awak basamo, ya. Jalan yang mana? Jalan orang-orang yang Engkau beri rahmat. Jangan jalan orang yang sesat. Perkenankanlah, ya Allah. Amin. Tu kan janji awak tu. Tunjuki kami, kami tu ndak sorang tu doh. Basamo, saciok lah bak ayam, sadanciang lah bak basi, barek samo dipikua lah, ringan samo dijinjiang. Jangan ada bermusuh-musuhan, berdengki-dengkian, bermarah-marahan, memutuskan tali silaturahim. Kalau ado nan ampek ko, nanti ka mati awak limo dicaliakkan dek Allah. Kalau nampak nan limo ko, awak ndak buliah mangucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un doh. Tapi istighfar. A nan limo tu, Ustaz? Nan partamo, tabulaliak mato ka mati. Nan kaduo, gadang lubang iduang. Nan katigo, tangango arang muluik. Nan kaampek, meleleh air mulut. Nan kalimo seperti sapi disembelih. Kalau ado nan limo ko awak manakuah. Buliah kareh-kareh. Tutuik. Nauzubillah min zalik. Berlindung aku, ya Allah, kepada apa yang aku lihat di saat kini. Kekayaan awak ndak ka awak bao doh, Bu. Ya. Diagiahnyo awak di suami awak pitih 40 juta, awak balikan ka cincin salapan, galang duo, kaluang tigo. Namo deko awak bajalan. Cincin lapan. Tibo di musajik, yo. Awak bendahara. Nah, tibo di rumah, napas memburu, angok sasak, suami cemas, karena suami sayang kepada kita. Dibawa kita ke M Jamil. Yang kata dokter, jantung ibu bermasalah. Masuk ruang ICU. Cincin yang lapan dibuka. Ya apa ndak? Dokter ndak mau menerima kita kalau kita punya, ya, emas permata, buka, kalung buka, gelang buka. Suami menangis, kekayaan kita dimasukkan ka masuk kantong. Masuk ruang ICU sorang, suami tingga di lua, nyo manangih, kantongnyo paciaknyo. Tiada lagi berguna harta, kawan karib, sanak saudara. Jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Ma nan gadang pahalonyo, jalan malenggok-lenggok ka musajik, atau jalan mode ko, Bu? Ma nan gadang pahalonyo? Gadang mode ko. Bara lamo ka musajik tu? Ma nan gadang pahalonyo, sampai di musajik, basanda langsuang maunjua. Gadang nan basanda maunjua tu pahalonyo. Mangko maunjua, lutuik dapek asam urat, pinggang sakik. Tetapi keimanan itu kuat. Banyak orang yang sehat, tapi keimanan kurang. Ya, tak terpanggil jiwanya ke masjid. Ya. Caliaklah, ko kalau agak lamo ambo ceramah ko, iko kalau ka tagak beko, tangan ka bawah, pinggua naiak ka ateh. Subhanallah. Manangih malaikat mancaliak ibu tagak mode tu. An kato malaikat, "Ya Allah, begitu rindunya hamba-Mu bertasbih memuji-Mu, apa yang Engkau balaskan kepada hamba-Mu itu? Udkhul jannati fi salami, Aku larang malaikat-Ku bukakan pintu surga-Ku, Aku yang bukakan. Masuklah hamba-Ku, masuk surga-Ku dengan selamat." Kalau ndak picayo, pailah. Nyo awak kini hari Ramadan ka masuak, awak buka kulik dan baisi. Tapi tolong pelihara nan tigo tu. Nah, ko pailah. Nan tigo. Atibil kalami, baikkan perkataanmu, jangan suuzan. Ya. Nan kaduo, wa afsyin salami, tebarkan doa selamat. Berbagilah kalau kamu kaya. Karena suatu saat harta bendamu itu akan kamu tinggalkan. Bu, rumah awak tingkek duo. Awak dirawat di rumah sakik. Lalu ajal datang, maningga awak, Bu. Kamar awak sejuk pakai AC. Yakinlah ibu, dibawo janazah awak pulang ka rumah, anak ndak akan mau masuakan awak masuak kamar. Lah. Han ka dibanggaan. Anak ndak akan mau masuakkan awak masuak kamar doh. Sabatang kasua ketek talatak di ruangan tangah. Banta ketek di situ awak ditiduan. Tangan balipek di saat itu, kaki maunjua ka kiblat, mato batutuik jo kain putiah. Janganlah sukar disanjung-sanjung, engkau digelari manusia agung. Sadarlah diri, tahu di untung, sebelum masa keranda diusung. Nak, Jan baok ambo ka Musajik Nurussalam, nak, karano ibu tidak mau menegakkan salat berjamaah. Tapi roh itu berseru menjerit, tapi indak tadanga di anak doh. Dibaok juo ka musajik. Kalau ndak picayo, cubolah. Imam di balakang awak dihormati, awak di muko. Kapan? Kalau tangan lah balipek. Sama orang miskin, orang pemulung, orang tukang becak, orang angkot, menteri, presiden, ya, kepala, kalau maninggal sama nasib awak dengan saudara kita yang miskin itu, tetap dibalut dengan kain putih. Hah? Oh, pekerjaan saya, saya kepala, meninggal 1000 menunggu di belakang, menggantikan awak. Tapi yang ndak akan pernah berpisah, itulah amal ibadah kita yang kita bawa, yang kita kerjakan di masa kehidupan ini, dan ndak lupa dengan janji dengan Allah, hablum minallah wa hablum minannas. Jadikan ini pegangan, Bu, supaya kita bersatu untuk maju. Dunia awak bahagia, akhirat awak didambakan. Apa yang kita irikan? Kenapa ndak mau bertegur sapa? Apa salah teman? Maafkanlah dia. Kalau perlu, orang yang membenci itu sering kita kasih. Caliak Rasul menyuapi orang Yahudi, tiok disuapi disumpahan, karena orang Yahudi itu buto. Nan ka mati jolah Muhammad tu. Ya. Tapi Rasul ndak bilang doh, padahal yang menyuapin itu adalah Rasul sendiri, Muhammad itu sendiri. Tapi disumpah juo nyo, kalau tibo di awak ditendang mah. Ya. Lalu ketika Rasul meninggal, Abu Bakar Siddiq yang nyuapin, ditolak dek urang buto tadi. Kenapa ditolak? Tidak selembut orang yang ngasih aku makan. Kemana dia? Dia telah meninggal. Siapa namanya? Muhammad Rasulullah. Baru marawang urang tadi. Dia yang sering aku hina. Itukah, ya, junjungan kamu? Iya, hari ini aku masuk Islam. Rasul itu adalah suri teladan bagi awak. Rasul ndak pernah dendam. Mancoroh darah di kaniangnyo ko di Taif, nyo tampuang. Kalau ibu masuk surugo, nanti ado batu duo kali sagadang Al-Quran ko manangih sajo di surugo. Awak batanyo, "Kenapa Anda menangis?" "Celakalah orang, ya, yang melemparkan aku kepada Muhammad Rasulullah, tinggal sobek kulitnya, keluar darahnya. Andaikan aku diberikan roh oleh Allah, aku akan pecahkan kepala orang itu. Tapi apakan dayaku? Aku menangis menyesali, ya, tapi aku diprioritaskan oleh Allah masuk surga." Itulah Muhammad, ditampuang darahnyo dek Rasul. Anu kato Jibril, "Muhammad, biarkan darahmu jatuh ke tanah Taif ini. Jangankan dua tetes, ya Muhammad, setetes darahmu jatuh ke tanah Taif ini, aku balekkan negeri Taif ini." Apa kata Rasul? "Ndak. Kalau tibo di awak, baa? Habihan sadonyo." Tapi Rasul awak ndak. "Tidakkah kamu dendam, ya Muhammad?" "Ndak." "Tidakkah sakit hati?" "Ndak." Kenapa? Dia belum tahu siapa aku ini. Ya Rasulullah, ya Habibillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Itu Rasul awak ndak pernah dendam. Kenapa kita dendam? Sedangkan kita pengikut Rasul Allah. Sadarlah. Ko awak mangecek di ati-ati ko, Bu. Kalau mutaruihan manangih, sadonyo. Kini awak basuo, bisuak alun tantu lai, Bu. Sia ko lah nan ka diambiak Allah, bisuak alun tahu lai. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitu." Kamu boleh hidup sesuka hatimu. Suatu saat kamu pasti mati. Bilo awak ka mati, ndak tahu doh, Bu. Sia nan ka kanai bisuak ko alun tahu lai. Antah nan basanda ka tonggak, alun tahu lai. Antah nan basimpuah, alun tahu lai. Antah nan tagak ko alun tahu lai. Tapi kullu nafsin zaiqatul, tiap yang bernyawa pasti mati. Wala tamutunna illa, jangan mati sebelum menjadi orang muslim yang sebenarnya. Apa ciri khas orang muslim yang sebenarnya? Baikkan perkataan. Tebarkan doa selamat. Hubungkan tali silaturahim. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.